Estoy escribiendo así. Y así, ¿no? También dentro de mi corazón ayer, pues tuve mi primer pelea con mi encargada, porque me decía: "Cintia, piensa esto, piensa manual, haz esto, haz lo otro". Y yo, al principio, amén, estaba haciendo la primera hora, la segunda hora, luego, ¿qué está pasando? Y evangelistas, tuvimos reunión, ¿no? Las tres, y les dije: "No quiero hacer. Si ustedes me dicen, tú haz así, ustedes ya tienen la idea, plasmarlo en así, ¿no? En digital, es más fácil para mí que el tener que pensar así. Ustedes piensen y díganme, yo lo voy a plasmar". Así estaba. Pero mientras yo hablaba así, tenía dos opciones. O bajo mi corazón y hago, o me sigo peleando y al final, pues, no vamos a avanzar nada así. Aquí dentro de la iglesia igual, este tiempo mi corazón estaba difícil con la evangelista Hilda, porque con ella coordino para el área de entrega de donaciones. Y siento que no puedo ganar su corazón y tampoco puedo avanzar. Y pues así había ayer. Si yo continúo así, tampoco voy a avanzar nivel Bolivia, voy a perjudicar. Ya cambiaba mi corazón, avanzaré. Y así avanzando, este lunes, ustedes saben, hay el lanzamiento, ¿verdad? Allá en Sucre. Van a participar 50 autoridades y se les va a entregar un brochure. Y en la última parte del brochure tienen que ir empresas, logo de empresas. Pero, o sea, recién nos dijeron hace unos días, y aunque nosotros tenemos amistad con empresas en tres departamentos, no es fácil con los empresarios ir y decirle: "Ah, si es un cuadro pequeño, tu logo es tanto y tus beneficios son tanto". Pero como aquí en La Paz supuestamente está el siervo, ¿no ve? Y se está avanzando auspicio, ¿a quién creen que mandaron para que haga ese trabajo? A mí. Ya. Antes de iniciar Cochabamba, antes de iniciar Sucre, La Paz, Cintia, tú ve así. Y yo, pero todavía no tenemos un plan de trabajo, todavía no tenemos con detalle los beneficios, cómo vamos a trabajar marketing este tiempo con las empresas, promoción, no hay. Pero, Cintia, si pastor dijo así, avanza. Ay, tenía enojo, de verdad no quería, pues, porque ¿cómo me voy a presentar ante una empresa así nomás? Fui hoy día a tres empresas, visité. Así, la primera empresa que visité fue EVA, no sé si conocen, empresa de alimentos boliviana, es grande. Una vez nos donaron cuñapés, también leches, ¿verdad? Ellos ya son amigos de nosotros. Entonces yo fui bien inocente porque tampoco sé, pues, esta área, cómo tengo que presentar. Miren, aquí está nuestro brochure y si ustedes colocan su logo, tanto vamos a cobrarle, ya por lo menos la tarifa tenía. Pero ellos me preguntaban, ¿qué beneficios más vamos a tener? ¿De qué mes se va a empezar a promocionar? Yo les dije, va a estar su logo para el lanzamiento de este lunes, así les hablaba. Cuando ellos me llenaban de muchas preguntas, me asusté, porque no sabía qué responderles. Simplemente les dije, siguiente semana les visito con más detalle. En las tres empresas fue así, pero yo salí muy enojada, porque yo estoy yendo, o sea, yo estoy pasando la vergüenza, ¿sí o no? Una señorita que va, simplemente se presenta y ni siquiera sabe lo que quiere, así, ¿no ve? Tenía enojo, ya. Les llamo a mis encargadas, yo vi esto, esto, esto. Pero salió algo muy bueno. Aunque el siervo tiene el corazón, aunque nosotros también necesitamos, ¿verdad? Para fondos, ¿no ven? Para cubrir brochure, para este evento. Pero una cosa aprendí hoy día, aprendimos. Una, nosotros estábamos yendo solo para pedir 500 dólares, 200 dólares, esas eran nuestras tarifas. Pero como ellos tienen más interés, podemos pedir 1000 dólares y más incluso a ellos para apoyar en este evento. Si nosotros elaboramos un buen plan de trabajo por mes para ellos, así como les gusta, marketing, trabajar con jóvenes, publicidad más detallado, si vendemos mejor nuestro producto, mejor vamos a recibir de ellos. En la empresa Panda, pastor ya da conferencias. La empresa Eva quiere conferencia del pastor. Vamos a dar. Entonces, a pesar de que estaba enojada, a pesar de que, pues, me llevaron como experimento, tuve que ir, pero salió algo muy bueno. Evangelista, pastora, esto hoy día yo pude ver en La Paz así. Creo que deberíamos preparar esto así. Entonces dijeron, ah, sí, viste, Cintia, fue muy bueno. Así, hermanos, dentro de auspicio, así, aunque no quiero, aunque según mi vista, no creo que resulte, pero veo que Dios trabaja diferente así. Dios también me guía diferente. Pastor Roxo Par tiene una promesa, ¿no? En Salmos 2, Salmos capítulo 12, ¿no? ¿Dónde está? Salmos. Salmos capítulo 2, versículo 8. Pídeme y te daré por herencia las naciones y como posesión tuya los confines de la tierra. La semana que viene nosotros estamos metiendo carta a aduana para recibir más que todo línea blanca en donación y a Dircavi porque necesitamos auto. Entonces, en el caso mío, para esta área, Dios me permitió esta promesa. Pastor Andrés me dijo, con el área de auspicio todo se puede conquistar así. Y también evangelizar, o sea, conquistar todo. Entonces, aún mi corazón ve, es difícil, imposible, no se puede, pero cuando voy caminando y avanzando, puedo ver el trabajo de Dios. Hoy día igual veía y tenía gran agradecimiento. Así, ¿no? En mi corazón, así pasaba hoy día, ¿no? Y eso les quería compartir, ¿no, hermanos? Cómo Dios me permite aprender la vida de fe, la vida de creencia dentro de la iglesia y aprender a dejar, ¿no? Ya en manos de Dios mi vida y mi área misma, ¿no? Eso quería compartirles. Gracias. Sí, muchas gracias. Así cada momento, ¿no? Dios está trabajando. Entonces, entre ustedes, ¿alguien más quisiera testificar? Tenemos uno más, ¿no? Y después vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Sí, pasen. Buenas noches, hermanos. Gracias a Dios también me permite estar en el culto y también viendo en este tiempo, ¿no?, cómo Dios está trabajando con los siervos y está abriendo tantas puertas. Yo anteriormente tenía comunión con pastor, ¿no? Y soy encargada del área de voluntarios en La Paz, junto con hermano Rodrigo. Entonces, pastor me decía, hay una lista de 7000 jóvenes que en algún momento participaron en el IYF, ¿no? Personas que se inscribieron como voluntarios, participantes. Así que de esa lista hay que llamar uno por uno, me decía, y saber invitar, ¿no? Si quieren aún continuar, si quieren ser partícipes ahora de estos eventos que tenemos. Entonces yo, escuchando al pastor, decía: "Ay, no, está loco el pastor, ¿quién va a estar llamando 7000 personas, no? Y a cada uno". Y yo le decía: "Pero pastor, podemos hacer nuevamente, ¿no? Publicidad, buscar nuevos jóvenes, promocionar en redes sociales, hasta en medios de comunicación, porque es un evento muy lindo, ¿no? Grande. Y además va a haber beneficio para los jóvenes porque van a tener un certificado, ¿no? De voluntarios en un evento internacional, en un evento grande, ¿no? Del Bicentenario y demás". El proyecto del Bicentenario es bien lindo, ¿no, hermanos? Es muy grande. Los siervos siempre piensan mucho, ¿no? Abarcan demasiado, ¿no? Para nosotros parece imposible, pero los siervos ven así, ¿no? Entonces, el proyecto se tendría que ya estar trabajando con jóvenes en diferentes áreas y al año, hasta final de año, ¿no? Hasta 2025, pero terminando, pasando el campamento y haciendo hasta fin de año, ¿no? Es un proyecto para trabajar con el IMEI sobre todo, ¿no? En universidades, colegios, así se está planteando un proyecto que ya se ha presentado en el Ministerio de Culturas. Entonces, ahora están, ¿no?, por aprobar, nos están revisando. Entonces, hay otro proyecto también con el Ministerio de Educación. ¿Se imaginan trabajar con el Ministerio de Educación? ¿Cuántos colegios hay a nivel de Bolivia, no? Entonces, son cosas tan grandes que yo veo y parece que los pastores sueñan mucho, ¿no? Entonces, yo miro y digo: "¿Cómo se hará, no?". La cosa es que el siervo nos dice: "Haga, vayan", así, ¿no? Bueno, yo un poquito acompaño y lo que sí hemos hecho es plantear los proyectos, ¿no? Dios también nos permitió esa gracia. Pero ahora viendo cómo cada cosa que se presenta, ¿no? Cada situación, las seminaristas, de verdad, son como pulpos, ¿no? Ellas trabajan tanto, no solo se encargan de todo lo que son trámites, ¿no? Sino también de hacer todo el papeleo, es demasiado trabajo. Yo mirando a ellas, viendo a los siervos, este tiempo mucho meditaba en mi corazón, ¿no? Dios me dio un área, pero yo solamente me intereso cuando me llaman o cuando me dicen, ¿no? "Ah, tiene que venir, puede ayudarnos". Y yo, ah, ya, como mucha cosa, regalando una horita o dos horitas de mi día, ¿no? Así, así ando. Nada más, ¿no? Aunque tengo carga, cargo, ¿no? Pero no me interesa, ¿no? Entonces yo meditaba mucho en mi corazón, ¿por qué vivo así? ¿Por qué si Dios me ha dado la gracia, si Dios nos permite algún conocimiento, nos da alguna herramienta? Porque todo lo que yo hasta ahora he podido lograr en mi vida solamente así por gracia, ¿no? Definitivamente una persona muy inútil, ¿no? Cuando yo, ahora estamos, ¿no? Hay un grupo de profesionales, hermanas, que podemos estar preparándonos con el IMEI, ¿no? Y ya estamos también haciendo convenio con algunos colegios. Yo viendo el libro, ¿no?, del desarrollo del intelecto, podía darme cuenta, ¿no? Aún mi corazón. Es bien fácil de entender ese libro, ¿no? Pero la ciencia, la psicología es, uy, o sea, es tan enredado, ¿no? Tan complejo, pero en ese libro es como si se hiciera algo tan blando, tan fácil de digerir, ¿no? Y de entender. Yo veía, ¿no? Mi corazón también, cuán cerrado es para el evangelio, cuán egoísta es, ¿no? Solo vive para sí mismo, aunque yo vengo, digo, soy hija de Dios, soy salva, tanta gracia hallé. Pero definitivamente mi vida sigue en la carne, ¿no? Pensando para mí misma, pensando qué quiero tener, qué quiero lograr, a dónde quiero llegar con mi profesión, quiero hacer esto, y segundo está lo demás, ¿no? Yo meditaba mucho en mi corazón y decía: "Señor, definitivamente mi vida es una hipocresía. Tú me has salvado, me has hecho sierva tuya", dice, "con Cristo estoy crucificada juntamente, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí". Cuando Pastor Shin llegaba, ¿no? Y definitivamente, ¿no?, nos hablaba acerca de Romanos, todo esto. ¿Quién realmente es un salvo, no? ¿Quién realmente es un salvo? Ya no vive para sí, dice, ¿no? Su vida ya no es para sí mismo. Entonces, todo eso yo meditaba y decía: "Señor, si tú no me enseñas esta vida, yo no puedo, no sé nada yo. En vano puedo decir, ah, este versículo puedo querer predicar. No, no sirve, ¿no? ¿Por qué? Porque mi vida misma solamente tiene un límite, hasta ahí en mi carne, hasta donde puedo, hasta donde quiero, hasta donde me gusta. No me gusta cómo me dice el pastor, haga así, así, así. Ay, no, mejor yo me aparto, que no sé qué harán, cómo harán". Así yo estaba viviendo, ¿no? Por eso un día Dios me daba mucho arrepentimiento en mi corazón. También Dios me permitía el fracaso, ¿no? Pese a que yo sé que si humanamente viviera, puedo hacer muchas cosas. Podría ir aquí, allá, podría tal vez como profesional tener éxito, pero Dios no me permite, ¿no? No me permite, me cierra las puertas porque Dios quiere darme algo más grande que simplemente un trabajo, un dinero. ¿Qué es eso? Para Dios eso es su bendición. Yo entendí que no. Si mi corazón realmente es libre, ¿no? Libre de esta carne, del miedo a vivir por mí misma, del miedo a controlar mi casa, mi familia, mi esposo, todo, yo no puedo. ¿Qué puedo hacer yo si Dios no hace por mí? Todo eso yo reflexionaba. Ahora también Dios me permite, ¿no? La hora piadosa también me permite el tener el corazón de agarrar su palabra. Muchas veces yo solamente me proponía, no, esta semana sí voy a leer. Y es necesario, dice, leer, ¿no? Los siervos siempre nos dicen, deben leer la Biblia, escudriña. Entonces yo me sentaba, pero me cansaba al tercer día, ¿no? Y ya no soltaba la Biblia. Ya a la otra semana una vez así. ¿Por qué? Porque aún estaba en mi carne, ¿no? Mi necesidad solamente, ah, sí tengo que hacer. Pero realmente no había, ¿no?, esa vista espiritual. Entonces, también esta mañana leía este versículo, ¿no? En Gálatas 5 podemos leer, ¿no? En el versículo 1 dice, voy a compartir, hermanas: "Estad, pues, firmes en la libertad con que Cristo nos hizo libres y no estéis otra vez sujetos al yugo de esclavitud". Entonces Dios me mostraba, ¿no? Ahora, ¿cómo soy? ¿Soy libre o soy esclava? Si aún soy esclava, ¿no? Y hacía una analogía de Agar y de Sara, ¿no? Su hijo, el hijo de la fe y el hijo de la esclava. Entonces yo también me podía ver, ¿no? Ya no, ahora nosotros ya no somos esclavos, dice. Entonces, ¿por qué yo tengo que vivir con miedo? Miedo de que voy a poder, voy a hacer, tengo dinero, no voy a poder. Ahora si doy mi tiempo para esto, ay, ¿qué rato voy a trabajar? ¿O qué me va a decir mi esposo? ¿O se van a enojar? O sea, tantos tontos miedos que uno tiene, ¿no? Pero solamente creyendo la palabra, escuchando también al siervo, escuchando muchas palabras. Yo me estoy ahorrando, ¿no? A veces testifico en la célula que Dios me permite llegar a la célula del hermano, ¿no? A veces no participo de mi célula porque son los sábados. Entonces, los sábados generalmente acá tenemos reuniones, entonces me voy a la célula del hermano, ¿no? Que de la célula de Villa Fátima, que sea de, ay, no me acuerdo ahorita. Bueno, a esa célula escuchando también podía, ¿no?, entender mi corazón, también escuchando las prédicas, ¿no?, de los pastores. Ahora Dios nos permite, ¿no?, el Facebook, las redes sociales, donde podemos, ¿no?, alimentarnos tanto. Muchas veces yo escucho nomás, ¿no?, como conocimiento, todo puedo escuchar, pero nada funciona en mi corazón si realmente no abro mi corazón, ¿no? No muestro mi maldad al Señor, entonces nada puede, ¿no?, entrar a mi corazón. Por eso, hermanos, yo también ahora puedo disfrutar, ¿no?, de su gracia y esperar que Dios trabaje en mi vida. No sé cómo Él quiere guiarme y solo sé que Dios tiene grandes cosas para mí, ¿no? Por eso yo también ahora digo: "Señor, yo soy feliz, tengo todo, yo soy rica, tengo gozo, tengo mucho trabajo. No importa que nadie venga a mi consultorio, tengo mucho trabajo", ¿no? Entonces, con esa mentalidad quiero vivir, ¿no?, con un corazón. Este es un corazón sano, dice, ¿no?, en el libro de Limei. ¿Cuál es el corazón? Un corazón enfermo siempre tiene miedo, ¿no? Siempre está preocupado, está pensando, está en su situación. Pero un corazón sano está, ¿no? Vive por la fe. Vive viendo lo que no ve aún, lo que no está, no toca, no agarra, ¿no? Sino creyendo lo que va a venir, ¿no? Por eso también Dios me decía, ¿no? Sed valientes, dice, ¿no? En su palabra. No tener temor, ¿no? Delante de Dios, porque Él tiene cuidado de vosotros, dice, ¿no? Entonces eso podía entender en este tiempo y agradecer por esta gracia que Dios me está permitiendo. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias. Así estamos escuchando, ¿no? Testimonios y también, y ahora también vamos a invitar a los de Coro Nueva Alegría, ¿no? Ellos van a cantar El Señor es muy precioso, sí, y digno es el Señor. Cada momento, ¿no? Ellos están cantando también y nosotros también escuchando y recibiendo la palabra, entonces sí o sí Dios va a obrar en nuestra vida, porque Dios es el poderoso, ¿no? Sí, así vamos a invitar. Muchas gracias. Saludos. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Gracias por la cruz, oh Dios, el precio que pagaste por mí, llevando mi pecado allí, sublime amor, tu gracia me salvó. regocijo de Dios, el amado del cielo en la cruz murió. Digno es el Señor, digno es el Señor, digno es el Señor. Gracias por la cruz, oh Dios, el precio que pagaste por mí, llevando mi pecado allí. Sublime amor, tu gracia me salvó. Gracias por tu amor, oh Dios. Tus manos clavadas por mí, me has lavado, Señor. Conozco hoy tu abrazo y tu perdón. Digno es el Señor, en su trono está. Hoy te coronamos, Rey, y reinas con poder. Altísimo Señor, Jesús, Hijo de Dios, el amado del cielo en la cruz murió. Digno es el Señor, digno es el Señor, digno es el Señor. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado testimonio, también coro Nueva Alegría. Ellos cada momento nos da un corazón, o podemos decir de que refrescando nuestro corazón para que la palabra de Dios pueda trabajar en nuestro corazón, ¿no? Y antes de invitar al evangelista que nos va a compartir la palabra, evangelista Rubén, entonces vamos a ver por último un video de la Universidad de Corea, ¿no? La Iglesia de Corea ha comprado, entonces, viendo también los videos, entonces nosotros también podemos mandar nuestros hijos, ¿no? Para que puedan estudiar muy bien. Sí, vamos a ver los videos esta hora, por favor. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 내가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, muchas gracias. Así estamos, ¿no? Hoy también es después del servicio de, o sea, hoy día es miércoles, ¿no? Entonces, después que termine la prédica, vamos a orar dos en dos porque necesitamos recibir mucha gracia y también, sobre todo, ¿no? Cada momento se está preparando, ¿no? El Campamento Mundial 2025. Entonces, ahora vamos a invitar al evangelista que nos va a compartir la palabra. Sí, evangelista, por favor. Sí, muchas gracias. Buenas noches. Kamisakisipktasa, hermanonaka. Pastor, viajiskaraki Paraguay uksaranicha, yatipxtay ukxa. Janamakiw yatipkarakta jumanakax. Pastoraxa chä urmatukxarakini, qharüruwa kutjasinkarakini. Jichhasti jiwasanakasti ullararakiñäni, thaqtarakiñäni. San Juan qillqat thaqtapxama. San Juan 13 thaqtapxama. Jalja 13, San Juan qillqatan. T'aqa 3-t nayraqatar ullarañäni. Jesusasti yatiyniwa Diosat jutatapa ukhamarak Diosar utjañamsa, ukatsti Awkiwa taqi munasiñakankan churaps yatirakïnwa ukhama. Manqhasipkipansti Jesusax misat sartasin patxat isip apsusisin mä toallampi cinturampiru chint'asin, ukatsti mä lamanaru warxatäna, ukat discipulonakarux kayunakap jariqarakïna, ukat jariqasinsti cinturonakampi uka toallampiwa phiskurarakïna. Simón Pedrosti kayunakap jariñatakixa, ukhama Pedrox sana: Tata, kayumaxaxiti jariqañasti sasa. Jesusasti juparux sänwa: Jichhax janiwa amuykäti kunsa lurkta ukxa. Ukampisa amuyaskätawa Pedrosti sänwa: Nayaruxa janiwa kunapachasa kayu jariqimasti sasa. Jesusasti sarakïnwa: Janitix jaqinakamax uka jani nayampi chikasti sasa. Pedrosti ukxarux sarakïnwa: Ukhamasti Tata, janiy kayux sapka jariqkistati, jan ukasti amparamampi p'iqixampi jariqita sasa. Ukampis Jesusax sarakïnwa: Khititix jichha jariqirinakäki ukxaxa janiwa taqpach janchipa jariqap wakiskiti, ukham ukhuma ch'aska layku jumanakax q'umachapxta, ukampis janiwa taqini q'umayakiti sasa. Akxa sänwa: Janiwa taqini q'umapkiti sasa. Khitiritix jupanakaru alaxpachan uka yatiyatap layku kayum jari tukuyasinsti Jesusax wasitat patxa isip ukxa uchasisins wasitatampiwa misaru qunt'asin, ukatsti sarakïnwa: Amuyapxäti kuntix jumanakar lurapksma ukxa lurapxarakim. Nayax katuqkayäta qhispiyasiñ uka, janirakipï suma amuykayätix kunjämatixa chuymanak jiwasax arsuñäki uk, Janipï nax uk yatkarakiyätix, janin ukanak yatkayät, ukat janirakipï lurañ puyrkarakiyätix. Janir salukayät ukasti? Mä amuyarakiyätwa. Janiwa khitis tuqkarakitaspati. Janiw khitis nar tuqkitaspati. Janiw natijaskatsis. Na ukhamanpi lup'iwixa. Khititix jan nan awkixas taykaxas nar tuqirïkitut, ukat jumax khititas nar tuqirix sas, jall ukapi chuymaxat misturakin. Jumanakat janixaya. Jumanaka katuqapxaktati. Na ukhampi wal ch'ullqisirakiyätxa. Mä khitis nayar ukham tuqirix, janiw ni awkixas tuqirïkituti. Iglesiansti mayjapi jumax katuqañamaw sipi tuqitas. Janiw na entiendkarakiyät na ukxa. Uka tiempo pasqasi. Janiwa, naya sapaki katuqkarakiyät. Nayasti amuyarakiyätwa. Kunatixa khititixa uka tuqiñax wali kusarakiw sas. Wali kusaw sipi. Janiw mä obligacionjamäkiti. Janipi jan ukwasti ukax wali kusaw sipi tuqiñax. Mä pastorax parlaskarakïn uka quqanakat, panqaranak, ukanakas jupanakax tuqita uñjasipxarak, kunjamrupanakas tuqita uñjaspachasas. Ukat amtasirakiyäta. Karanawinkaskayät kun amtasta. Mä hermana sarakin. Jupa jawq'aña uka panqaranakarux sas. Ukhamäpachati. Kunasti jawq'xi uka qhipamara wali suma kusapi achunaka churxaraksas. Ukhamäpacha inas. Uka panqaranaka, uka challwanakas, jupanakax jinchunipxi. Janjamaki istkiti. Jupanakax ist'apxi. Jesucristor jupanakax sum ist'ix. Ukat Pedrox mä uru chawll katuskäna. Jupax katuskäna. Ukat jakänxa. Mä urusti. Ukat Jesucristox mä jan mayis mantamtsas. Uka arumatpach hasta 10 urus ukat hasta mä niw chawll katuñ puyrkarakit. Wachta thaqt'arakïna, janipini qananak inakiw janiw challwax utjkarakïnti. Ni ukham qhanta willjtanxarakiwa. Jupax katutanichkat challwa, janipï katkarakitix. Khitis uka orden churpachaxa, Jesucristo churix. Uñjañatpataki, Tatitu kunas obrapaki uka Pedron tuqi. Janiw uks amuyaskit Pedrox. Janiw yatkit jupax Jesusax uka challwanakan parlaskat. Ay, kamacharakpacha. Q'al fracasxaraktsa, kunarachasta apasa. Warmixa kuns maytan kuns churaxsas. Ukaman t'añampinpi. Ukat Jesusa puriwa. Pedro sarakiwa. Mä uka taypirjama. Uka qanam ukara chika taypir jaquntam siwa. Nayax paqararuma uka uksar aksar nax jaquntst janiw utjkiti sasaw. Jesús yati. Naya jupan challwanakarux ist jan mantam sasa. Jumax ukar jaquntam, uka qana sasaw. Arumaru naxa jaqt'arakisas, uka qan sas. Ukat Jesusas, uka challwanakar saraki, mantapxam sas. Janiw chhitix challwax paqararumaw nax chawta sipi, a ver, yatiñäni uchax. Jit'am. Pedro jiyt'ipi, may jiyt'i, may jiyt'i. Janiw challwäkpachati. Wali jatjama. Kunaru inas, kunarus janjamaki wali jathiw sas. Waljapini challwanakax sipi. Uka challwanak waljpi katthapirakixa. Mä uru Jesusasi, discipulonakasti uka uma taypin sarnaqs, may sarañäni sipi Jesusax jupanakaru. Ukat Jesusa may ikxi. Uka lancha manqhan ikxipi. Maynakas chacha rimasisa sarasipkix discipulopanaka. Mayak, wali hasta thayax sartanix. Wali ulanakas sayt'anix. Ay, kamacht'añänisa. Walipini thayax hasta sartan uksatxa. Ukatsti uka ulasti. Ñipin uka wark jaqukiparakix. Ukhamaxaya. Jesusa kun luraskäna. Ukham hasta ikiski Jesusa uka tacha warkux uksar aksar thaljaskarakix. Lupa ikiki astiyanpachax Jesusax. Jesucristo yatinay. Kamachapxansa aka discipuloxanaka. Uka águilajamasa. Uka jupa wawapanakar intrinki ukham kipkar. Uk katjañapataki. Jesús ukhamarakipi intrinan discipulopana. A ver, kamachapxanis, kamachapxanis. Kuns lurapxi? Jesusa kuntixa jupanakasti. Jupanakapi yananix kunjamsa aka jiwasax salusiñän sas. Jesusaxa jupanaka ukhama, ukhampi jupanakax lurapxan sas, yatiyät sas. Kuntakirina jupanakampit sas. Ay, discipulonaka. Ay, chuymapanakasa. Jayankiwa. Jupanaka sarnaqirjamakinamps. Jani jupanakax nayarux ni amuyapkis. Narux sapxiti Tatitu sapxarakitsa. Jupanakan mä amigopjamakitxay. Ukat. Way, hasta may uk jaqurantxañ munan, ukharakiw discipulonaka amtasipxukaki. Jesusaru jiwasa utjchistuxay. Kunarsatixa taqat hasta taqikun. Uka recién Tatitas mayistanxa. Discipulonakjam. Kunatsa. Uka chhutixa. Jesús jumaxay, Tatitun wapasta jumax uk sas, ki jupar sappachax. Pasax mistuñäni sipi jupanaka. Pasañänisa. Ni jupanaka pasañ puyrkarakiti. Ukatsti, kunasti ni uñtisiñapan ukha, ukha Jesús, Jesús sas wararipxarakixa. Jesucristosti. Paruk arsuraki. Amukt'am, amukt'am thaya. Amukt'am sixi. Uka thaya, amukt'awayxarakipi. Qillqatapi, Biblian qillqata. Uka mä kuñjamati, kusiñataki. Uka pasitanich pasi. Pasi uka. Ist'askistu Jesusaxa. Ist'askarakistu jupaxa. Kunti jiwasax parlaskta. Chiqan ukaxa. Jani mä parabolakis, jani mä historiakis, ankusti Jesucristo. Uka ist'an uka thayax. Janiw problema utjkit sas. Uka thayar sarakina. Parax sarakina. Ist'asipxi jupanakax. Jan creenkamaxaya. Uka ulanakas ist'añapxiw Tatiturux, ist'apxiw jupanakax. Kamsis, khitïtas jiwasanaka. Kunats jiwasax jan ist'añ puyrtanxa. Uka asnitusa yatirakipi kawkhankti jaki. Jumanakapi jan ist'asiñ munapktatixa, yatipktat. Ukham tuqiskarak Tatitu. Mä uru na amuyarakiyäta. Pedroxa wali famosorakïnpi, mä discípulo. Kunjämatsa ukax jupax wali famoso. Mä turpjamänpi. Pantjasïn ukasa. Jupax ukanak corregiriñ munarakïnpi. A veces sararakïn, amstaruraki. Chuymam apaq amsas. Jumasti. Tatitu jumar sistamxa. Wali espiritualat sixaya. Qhipurusti. Satanás saraqit sas, ukham sa Pedror six. Satanás, uma Satanás, Satanás, discipulonakax larusipxarakipi. Jupanakan ukham utjarakini, envidiax utjarakïnpi. Khititix mayni jilïriñ munki ukanakax utjarakïnpi. Jaqisti nayraqatankañpi munarakix, qhipankañ suma muntax. Nayax payïr lugarankakipiniyätwa. Colegionsa, universidadansa, kamsapxtas ukarux. Wali suma alumnoxaya. Payïriki qhipäxat. Sinachiknax 98 ukharakiyätnax. Uka discipulonakan ukhamarakipix. Uka Pedrox. Pedros muna jilïriñpin taqit atipañ munarakin. Mateo jani, Juan janira, jumani waynasktaw sas. Lucas. Jupax doctor chixayani, jupampix anch maskiristas. Pedro ukhamänpi. Mä urux sarakiwa. Maestro, na jumarux imam sas. Jesús aruncha. Jupax wayna, na 50 maran, na awkipjamätxay sasa jupax sarakïn. Jupax cuidañaxa. Jupax iyawsañaniw, jupax ch'amaniw, qullañanakataki. Uka sacerdote, ukanakar amukt'añata. Na jupax imañaxawa sas, cuidañaxawa sän Pedrox. Ukhamänpi Pedrox. Jesucristo jupax kamsansa. Ay, Pedro, maya yatism khititi nayax. Nax Diosätwa. Diosan wawapätwa. Khitis nar imitaspax, jumax jan ukax Tatitucha. Tatitu imitaspax. Nayaw imäxna aka waynar sas. Ukhamän Pedro. Mä uruwa. Jesucristoxa yuspagaranchi. Qulla, khitirus qullänxa, suegraparupi qullarakïnxa. Suegrapasti fiebrempi hasta qala wali usuntatapinïna. Jesusax uñjasasti, Pedro, jupasti jilïrixa. Ni jupax sañ puyrkarakiti Jesús, jupa orgullosorakipi. Jupa na qullasis, qullasaws. Ukat yuspagarañat Jesusax saraki. Uka suegrapar ukaru, uka usuru tuqintarakïn. Ist'itan ist'ix. Tijawayxipi. Na uka amuyarakitan. Tatitun aruparusti axsarapxipi. Mä uka alisnukurakismapi. Esposomas, wawamas, inas usutacha. Sartam sasma uma. Janiw usutäktati, qullatätawa sas. Uka tijawarakini janich uka usux. Tijanipi. Jesús, mä parlt'ikir tuqintarak. Kunatsa mä ukan liwisisk sartam sas. Uka, aptasi sumax saram sas, parlt'ikis. 38 mara ukham nax paralíticos sas. Nar ukham sit sartam sas, jani khitis nar ukham iskitut. Khititix, ay, ay, pobre jaqis. Jan sartam sas. Mä ukaru cuidasïkim sas. Aka jaqisti. Khitis aka nar ukar tuqitu sas. Jesusampi. Janiwa. Jesucristoxa jiwasampach janiw ukhamäkit ni sentimentalakis. Uka awkiparuki iyawsi, aruparusi. Janiw uka kunat situación. Ni Satanás, Satanás uka engañki, janiw ukarux iyawskit. Ni usurus. Kunas usuñax. Uka usux. Nax usutwa. Mä usutati. Mä ukankam k'achat. Saram. Uka suegrapat mistum. Paralíticot nax. Kuna sutimax paralíticot. Ukhakamaw paralítico. Jumax ukhakamaki ukankayät sas. Sartam jumax. Uka usux kamachis. Sarxarakipï uka paralíticot. Ukhamaw Tatitu trabaji. Jumanakax Tatitun arunipxtaxaya. Jumanakax qhispiyataptaxaya. Jumanakax urapxarakismapï usutat. Jumanakax uka usunakarux tuqipxarakismawa. Tatitun sutiparu. Mä sutimanpï yanañ muntaxa. Mä uru Pedroxa. Jupaxa yant'arakïnwa. Uka templonjama jupax makatsinkan, uka hermosa talla, ukan mä mendigo ukankaskarakïna. Ukan limosna mayiskarakïna. Ukham jupax sapür limosna mayiskarakïna. Mä urusti Pedroxa yant'añ munan. Janiw nax qullqinïkt, kunanïktsa, qurinïktsa. Kuntix churam jumaruxa, Tatitun sutipar sartam siwa, ukham parlan Pedro. Uka limosna mayirix sartxipï. Na ist'arakiyät mä testimonio, mä uruwa. Mä ministrowa. Ukham yant'añ munäna. Ukat mä cojoruwa jak'achasi. Pach Pedrjama parlañ muna. Limosna mayiskan. Ukat amtasin. Uka Tatitun arupan. Pedrox kamachis. Pä. Tatitu, janiy nar p'inqachistati. Uka mendigo sarakïnpï. Janiw nax qullqinïktsa, ni qurinïktsa. Sartam si. Sartita ni charti. Jani sartkiti. Jani sartkiti. Kunatsan sarti. Jupax ukham experimentañ munan. Chimap. Na profetat sasa jupax. Pedrojamatsa, khitis Pedrojamaspa. Jani khitis. Janiw Tatitux permitkarak. Ukata, janiw Tatitu funcionkit nampix sasa saraki. Tatitun sutipan. Jesucristo pachpa, jupanakax ukham parlañapawa. Uka ratusti, janipï faciläkarakiti, jan phuqaschisti. Nax p'inqachaschixa. Jesusa ukhamachini sasa. Ukhamarakiw. Taqi kunasa. Axsarapxarakiw Jesucristo. Jilïrirakipï. Jesucristo atipi taqi kunaru. Khitimpirusa atipi. Jucharu. Juchar jiwayarakipï. janiw jaqix jucharux puyrkarakispati jiwayaña. Pedro qillqat thaqtapxam 4. Kamsis. Ukat jilatanaka, kunjamtix Tatituxa janchipan t'aqhisiwayixa, jumanakaxa jank'akirakiya t'aqhisiñatakixa, ukatwa uka janchin t'aqhisirixa juchxa apanukuwayxi. Tukuyawaywa sipi, chikatak tijawayisa sasa, janipi ukhamiskarakiti. Tiqa chiqampi janiw tukuykit sasa, ukham yaqhipanaka amuyapxa. Uka nayraqatat qhipach jutkan ukach kawkiris jilirix, kawkiris wal atipirjamax jall ukham uka juchax sasa. Tatitux tukuyawaxatwa uka juchampi. Kunatix juchäki uka. Jani Jesusar atipkaspati. Tatitun wilapax wali ch'amaniwa. Ofrendarakipi. Usa. Kunatix wilapaki. Janipï terrenaläkiti. Challwanakas axsarapxi, uka thayanak taqikunapi, uka usunakasa axsarapxarakixa. Kunjamsani uka juchampix tukuyanixa. Ukapi jupan, ni uka jiriruk alisnukuñakampani. Uka ulanakarukikitu. Tatitun uka uñjañapan, kunans jupan misionapax. Tukuyañawa uka juchampi. Tukuytanich tukuyax, tukuyipi. Uka ususti, uka ulasan ch'amanïki, ni ususa. Kunjamsan Tatitun wilapa uka jucha tuqirux jan ch'amanïnix ch'amaniwa. Uk jiwayarakipi uka jucharux atipawayiwa. Kunjama. Mä jach'a espadaniti. Jupasti wali t'aqhisiñampi, wilapampi, ukampi, jupasti uka jiwañaruw jupax interesarakïna. Kunjams ukham atipa, mä misteriorakipi. Ukat jupax atipän juchara. Ay, jiwayas, Tatitun wawapar jiwayas. Ni ángeles khitis jutkiti. Uka pechach, uka juchax jawq'askarakïna. Jesús patana. Uka Jesusax q'al piritkaspas ukhamaraki. Tatitumapas kamisaraw ukham t'aqhisispasti sasa. Wali nuwjata, jawq'jata, kunayman tuqita. Uka cruz q'ipxarayapxi. Hasta ni jiwañampjam. Hasta ukar qalanskupja, taqikunan ñapinsikiw purxarak. Kunjamarak uka Tatitun wawapasti ukhamäspasti, ukham Satanasax burlasirakïna. Ni awkimas jumaruxa khuyapt'ayktamti. Jumax q'al piritxtax sasa. Khitis jumampix. Jumax q'ala sapakïtawa. Jesucristo sarakiwa. O ukhamapachati. Tatay, jumanar abandonistati. Jupax art'asitatapa. Tatay, tatay, kunats nar abandonista. Juparux sarakïna, wawa. Jumasti ñi phuqhañampïtawa. Jumasti atipañampïtawa. Jumasti katuqañama gloria. Kunatix recompensama aka qhispiyasiñ aka mundo entero. Ukham jupax aguantaskaki, jupax apaskakïna. Cruz, ukat crucifix, ukat juntaki. Taqpach juchanakasata p'amp'achatäñataki. Jani purixita espiritupa. Ukur q'ala jan walixanpi grupopax. Kamsisa. Phuqhataw siwa, tukutaw siwa. Tukutawa. Awki. Jumasti. Kunarutix jumax khithankista ukar phuqtwa sasa Tatitur si. Ukhamat jiwxawana. Phuqhataw sasa, janiriw ukhax sawayi. Tukuyataw uka juchax. Uka juchax pirdirakïn, uka juchax. Jiwatawa, Jesusax jiwañapampiw atipawaraki. Amén. Kunjamsa, kunjam wali phurtiñasawa. Jiwañapampiwa, uka suru atipawa. Jupax uka jakäwi pirtiwayi. Jani pirtkiti. Jupax ganawayiwa. Amén. Atipiwa. Ukat jiwasanakax salvotanxa. Uka Jesucristo jiwawayki, ukat Diospagarañasa, ukat jiwasax qhispiyatätan. Jupax ukan t'aqhisiwayi, uka sacrificio lurawayi. Jiwasanakasti. Wala uka martes juk'ampirakipï. T'aqhisiwayi jupax. Jesusax. Kuntaki jiwasan chuymasax q'umañapataki. Uka Tatitun munasiñapax. Ukat apóstol Pedrox kamsis. Pachpa. Nayax iyawstxa. Khititix janchipan juchanakampi q'al tukuyawayx sixaya. Jan jumanakax pachasipxamti. Jesucristo jakaskiwa. Jupas testificaskarakiwa. Justificaskarakiwa. Chiqpacha. Jumatix iyawstaxa. Chiqpacha ukax. Jutkat ukhax. Nax uñacht'ayämaw. Jan waliwa. Nax crucificata. Aka corona espinasa. Aka, uka espadas ukar kuma khiti wilaxas wartat. Nax tukuyt, juchampix tukuyt sas. Jumax iyawstat ukaru. Amén, sapa. Tatitun wawapa. Justo uñt'ata, santo, perfecto uñt'ata. Tatitur iyawsatax layku. Jumax mantanim jiwas nayan reinoxar saniw. Kusisiñäniw. Ukapi jiwasax suyaskarak. Taqikuna fracastan, jani kunas walikiti. Aka qhispiyasiña, jani fracaskiti. Chiqpacha ukax. San Juan kuns parlaski. Parlaskixa. 13. Pusirin kamsisa. Ukhamaw manq'asipkipansti Jesusax misat sartasin patjata isip apsusisinxa mä toallampi cintururaparu chint'asi. Suxta urus discipulonakampi manq'asipinïn jupax. Uka wali kusarakïn uka discipulokunakataki. Jesusax sapüru uksar aksar sarnaqarakïn. Montañanaka, ch'uqullunaka, hasta jawiranak sarnaqan. Jani ukas 3 horas, aski 2 horampi, pusixa, sí. Uka cena purinxan. Wali sumapi seminarion. Manq'asiña. Pachpara. Wali kusa ukax sapxarakïna. Ukasti suyatarakiw. Kuns jiwasax manq'añäni. T'ant'amp winumpi, aliq awisax t'ant'aki, awisax winukra, kunjaminas jupanaka manq'apxarachin. Uka challwa cald manq'asipchin inas, inasa iwij aycha caldorakichin, Jesusasti manq'askasasti. Uka discipulonaka manq'asipkichachu ukan. Kunra luraski maestro sas. Ikxanitkam. Jupa discipulonak apsusiski, mantupanaksa kunra luristi. Mä jisk'a Mä watijam thaqti. Um aptani. Mayak. Uka discipulonakar qunuras ukhar juti. Uka 12-pacha qunurakïnxa. Nayraqat khitichina. Pax jariqaraki, uka watiyaru jupax jariqarakïna. Kamsas maynaka p'inqasikpxarakïna. Kunata. Uka jiwasan kayusasti. Jiwasan kayusapï sint q'anchusirakixa. Jiwas awarkan zapatan, kunanim zapatum sirnaq. Awarkasasti. Q'añuxaya janicha. Taqikun taqata. Umatix jan zapatun sarnaqasma kunjamaspas kayumax. Uka caluram kunjamaspas uka kayupax. Uka axilapanak ukhanakasti. Taqi jan walt'äwinak uka uksarupi misturakixa. Mistuñapa. Jan mistkisi. Kallunichkam. Ni mistxiti. Uka mistuñapapi. Kunatixa cuerpo manqhan kuna toxinas utjixa, ukaxa mistuñaparakiw mä kawkhats. Uka uchux tuqis, uka jump'iwi tuqis mistukirakiw. Uka tiemponsi, uka awarkampi tacha lupiraki, uka tusaskarakit kayupanakax. Qumasipkan discipulonakax. Ukatwa, ukhaw jariqaxarak, nax amuyarakti, kam jupanakat p'inqasipacha, na tukit. Ukarukikun, jan iskapamti. Jariqi ukat wañt'acht'ay. Como, ay, kamisara. Kunas kamacharakpach Jesucristo sas. Qharürux jutapxa wali tucht'at ukhamaw sas. Ukham inas jupanakax amuyapchini. Ukhama mayat may jarirpayan. Ukunats ukham. Kamisara ukham jupas jariqistaspas sas. Mä maestro jiwasanakar jariskistaspasti. Qharürutsti, wali suma wañt'at jutax sas. Janiw ukham p'inqachañ puyrksnat jiwasax sas. Ukhamat mayin mayt pasaskasasti, khitirus tuki. Pedroru tukixa. Ukat Pedrosti, wali alturak, gorditurak ukhama. Ukat, este, sarakiw Pedrorux. Suxtirin kamsis. Ukat Simón Pedror kayunakap jariqañatakixa, ukhaxa Pedron sänwa. Tata, kayunakaxti jariqitäta sasa. Janiw jariqañax walikiti, naniw jarkitasmat sipï. Nay jariqasix, jach'aw kayuxax sas, jani jariqañ purkitätati. Tarakchixay sas, jani jariqkitasmat. Jesús juparux sänwa. Jichhaxa janiwa amuykitati kuntix lurktxa ukxa, ukampisa qhipatwa amuyaskäta. Janina, jani entiendktati. Aka jariqaw tuqisti, jumar yatichañ munaraksmaw. Qhipat jumax amuyaskäta. Pedrosti sänwa. Nayarux janiw kunapachas kayux jariqkitasmati sas. Janiw jariqkitasmat siwa. Janiw jariqkitasmat. Jupax janiw munkänti. Janiw jupax p'inqanak pasañ munkänti. Uka tuktki ukat inas jan munchina. Ukhamsa. Jani jariqkitasmat siwa. Jesusasti sarakïnwa. Janitixa jariqkama ukhaxa, janiwa nayampi chikakasmati sasa. Janitix jumax ariyaskäta, jani jumax nayampix chikäkasmati. Kamisarakstatïta. Tartixiwa. Näka qhipat jarisiskchixaya. Janitix jichhpach jarkam jumaruxa. Jani jumax nayamp kunakxis. Juma yaqha qhamakixta. Jani jumax partinixaytat nampi. Nipi Pedro munkänti. Ya, akham p'inqapas kunapas chay ratuk. Taqikun jariqit p'iqi, janchinak taqas jariqit sasas. Jani ukhamäkit sas. Kayu jariqañakiw wakisi. Wali, wali, hasta kunamana. Jan kayuk jarkistati, p'iq jariqitata. Kayunak, ajanunak taqpach jariqit sas. Kayukiw jariñaxax, sasaw san. Taqikun q'umaskis. Uka jariqitay, jariqitay sas. Kamsa jariqayasina. Jani entiendipkänti. Kunats ukham jiwasar jaristusta maestrosasti sasti. Ukasti yanapa kuns jupax yatichañ mun. Jariñ kayu kuns significa. Ukasti comuniona. Comunionarakiwa. Kunatix mä jisk'a tuqinak ukham katuqasma ukhama. Ukasti necesariorakiwa. Tatitun arupan uka liwrinukwa utjkänxa. Kunas jiwasan rat walq'añ uchasixa kayusanakapi. Jiwasan chuymasan kayupanakapi q'añuchasiraki. Kayunirakit chuymas. Uka imayukan ukhamanakaxti wijt'apstaxay, kayuni janicha. Chuymasa. Jiwasan kuna jan walt'äwinakamp, taqikunampipi ukax q'añuchasiraki, jan iyawsañamp ukanakampi. Kuna jan walt'äwinakamp, q'añuchasipi. Kunjams mayniw q'umachasispax. Disciplinakax q'umaxchinxa. Yatichaskiwa. Uka chuyma jariqañaki. Jani juchanakata jan ukasti. Sax qhispiyataxtan. Chuyma sax q'añuchasirakipi. Ay, usax jan kuna walt'aw phuqharaktan. Ukampi jakixa. Janipi kamskarakis. Uka q'añuwa, chuymaman kayupax. Janipi jariqañ Pedrojama. Akinax imantaw ni khitisiw yatkiti. Mä semana pasqi, mä phaxsi pasqi. Kunjamas uka kayux. Jariqañapi, urgente jariqañapaw. Ni khitis kamisarak jaritaspas. Ni um jarikitasmati sas. Nati jan jarkamaxa. Janiw nayampi kunakasmasa. Janitix chuymamax qhanaki. Janiw ukax kunakisa. Na ayuna uräkasti, evangelikun predikäkasti, janiti comunionanïkaxa, jani nayamp kunakisa. Uka sacerdotenakasti, uka santísimo lugar mantañatakis. Jupanakasti katuqapxañapänwa, juchapanakat p'amp'achat, ukat sacrificio. Kuna jupax q'añuchasina, kayu q'añuchasina, ampar ukham q'añuchasina, taqpachku, jupasti imantata. Kayumpi, amparampi, ajanumpi. Ukar mantañatakis, uka santísimo mantañatakisti, uka wil wartañatakisti, jupanakasti, mä Uka mä fuente frunsa uka utjän ukhana. Uka fuente pasxasasti, uka nayraqatat, uka altar kunas, uka sacrificionakalli, uka Señor, kunakamp taqi, upi, taqi kuna q'añunakamp alli, uka polvos cenizas ukham, ukar mantañatakixa. Uka lugar santi. Janipi ukham mantañapäkitixa. Apanakpasni. Uka fuente de bronce ukanjam pasapxañapän. Uka umawanaka, uka jariqasiwasiñ. Jariqasipxañapän. Uka resina mantasipkarakispa. Ukhampach mantaspas. Ukhamast. Kamachanis jupanaka jiwapxaspa, jiwapxaspa. Janiw jumanakax mantañ puyripktati. Janir mantkasasti, uka sacerdoterux jiwayipi. Ukhamarak jiwasanakax, uka propiciatoriosti, ukar puriñatakix, uka juchanakan, uka wila puertata, jiwasanakasti, qhanañchañatak Tatitun evangeliopsti, chuymasasti, comunionankañapaw, conectatañapawa, q'umaxchixay. Mä juk'a manchanaka, uka justoskasa utjaraki, uka jarsuñaraki, Tatitun arupampi. Taqtañaniwa, Primer Timoteo qillqata. Phisqiri, jalja t'aqa 1, kamsis akana. Parlarakipï uka jariñata. Kamsis chuymani awkinakaruxa jan tuqimti, ukampis suma iwxwanak churam awkinakapakas ukhama, awkimäkaspasa ukhama. Waynanakaruxa jilamarjam uñjam. Kunasta tuqi. Jumax janiw lïktat sas. Exhortar kunsañman. Akasi, kamsis Tatitun arupax. Jan yaqhipanakax, jan aruniw. Gustit janich gusti. Janiw gustkiti. Tuqisasti, kunjamasa, Tatitun arupampi. Pablo ukat Timoteor yatichän. Timoteo waynakirakin. Uka 17 maranisti paña evangelista ukxaxan. Walja ancianonakaraki, sacerdotenaka. Uka waynati irpstani sas. Aka wayna kuns yatixa. Pablo yatichäna. Jan tuqimti. Jan jumax kamsamti. Jan kunsamti. Jumax tuqim. Tatitun arupampi. Na ist'arakiyäta. Na jilïritwa. Janiw nar ukham parlaskitätati. Kunatsa ukhamax, kun tuqtax, matix, Tatitun arupa, awkipas, taykapas, wawapasa, janiw jupanakax sayt'apkaspat aru tuqirux. Ama aka respetañ mä aka kananaksa, janiw ukatäkiti. Ukhama tuqiña utjarakipï iglesianxa. Taqtañani. Awkinakamsa ukhama wawanakarus jilamarjam uñjam. Ukampis suma iwxwanak churam awkinaka, awkimäkaspas ukhama. Mä ukhamarak jilïr. Yaqhipakas jan ukham jaka tuqim arumpi sixaya, Tatitun arupampi. Awkimjama. Waynanakarusti jilamarjama. Ancianonakarusti jan jumax ukanakar tuqimti sas. chuymani taykanakarusti, taykamarjama uñjam, tawaqunakarus kullakamarjama uñjarakim taqi q'uma chuymampi. Jupanaka jakaskpan ukham sixaya, janipi ukhamiskiti. Tawaqunakarusti kullakamjamakam ukham, taqi q'uma chuymampi. Ukan mistuskarakiwa. Tuqiñasti ukapi jariqaña ukax, kayus jariqksna all ukhamaw. Jan jumar gustam ukaxa, janiw nayampïkasmati. Reyes qillqata nayrïri, 15. Ukhamarakiwa Maca sat awichan tayka reina kuñapax kankañapa apaqana jupana Asera sat k'ari diosana luratapata. Asa reyisti uka k'ari diosxa tukham. Ukatsti Cedrón sats uma jalsu chiqanwa nanqtayana. Uka sodomitanakaru aparqakïna. Kuna idolonakati utjkän ukanak maysar apanuqrakïna. Kunatix mä ídolo Asera lurarakïna taykapax. Kuntakisa, uka pueblo, jupax ukar adorapxañapataki, yupaychapxañapatakiw. Na, uka nayra reinaksa janiw kunsa sapkarak, awkipasti, janiw kunsa sapkarakïna, warmiparux. Kunawsatix Asa jiwx kusti, wawapa purxarakïna, uka rey Asaw mantxarakïna. Wawachixay jupanxa. Jupanakax amuyaskasa, kunaws taykapax jan walt'awi aka pueblon maysar uñtay. Juparux sarakïnwa. Kunjams jumax uk lurtaxsas. Janiw jumax reinaxasmat sas. Taykaxätawa. Mä ukham pueblo warminakam ukhamakïxañamaw. Janiw mä reinaxtat. Uka titulompi jumax kirastax sasaw juparux sapxarakïna. Juman chuymas, janiw chiqäkit Tatitumpi, juman chuymampax. Kunams uka idolor jumax yupaychtax. Yupaychtax. Uka pueblon chuymap maysar uñtaytax. Ukat awkipasti, taykapasti nax reinat, jani reinaxtat, naya reyixta. Ukham sat tuqina. Taykapasti. Wali kulirata kunsa. Janiwa, janiw jumax uka idolsa jumax t'unjam sas. Jumasti mä kullakampi. Jupar gustit ukax, janich gusti. Jupan mamapar kusäñapatakipï uk lurarakïn, janiw uñisiñatäkänti. Munasiñapata ukham juparuxa lurarakïn. Uka idolonakar yupaychaskaspa. Tatitux kulirasiniw taykaxampi sas. Jumax janir Tatitu kuliraskat, jumax janiw wal sarnaqktat sarakïn. Tixañama uka thakxa. Juma pueblon hermanaki all ukham janiw jumax reinaxtati. Janis juparux ukax iyawskchinxa, ukat qhipat jupax inas intintirakchi. Ukatsti, chuymapasti Tatitumpirakiw mayaki. Ukapi kayunak jariñax. Uka jiwasan sarnaqäwisan uka comunión uka. Ukuna tuqiwisa. Uka panqaranakas katuqapxarakiw. Jupanakasti uku apaqatarakipï. Apaqañaw si ukanaka. Jan nar apaqistayta usutuwa sas. Uk aguantañapaxaya. Ukatsti uka quqanakarupi katxarakixa. Wali suma frutanakaw churxarakixa. Kipkarakiwa. Jiwasanakax mä labrador ukaniñasawa. Manak labrador ukanipxtati. Aliq mä planta salvajemakixtamaxa. Juk'amp parlsina, khakamawa parlawarakiñäni. Tukuyxañäniwa.